Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы дӕлбар хореографион ансамбль «Ирон» паддзахадон драмон театры сценӕйыл равдыста стыр хыгъдон концерт. Ардӕм ӕрбацыд тынг бирӕ адӕм. Стыр къухӕмдзӕгъдӕй уыдон ӕмбӕлдысты ӕвзонг кафджыты алы рахызтыл дӕр. Концерты архайдтой ансамблы астӕуккаг ӕмӕ хистӕр къордтӕ. Ӕдӕппӕтӕй сценӕмӕ рахызт 60 ӕрыгон кафӕджы бӕрц ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕджы бабуц кодтой ивгъуыд сезоны хуыздӕр уацмыстӕй. Ацы хатт программӕ уыд уӕрӕхдӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕ федтой телепроект кафты ансамбль Ирон-ы бацӕттӕгонд номыртӕ, кӕцытӕ уыдысты ирд ӕмӕ цымыдисон. Ансамбль ӕрвылаз дӕр ауадзы ахӕм хыгъдон концерттӕ ӕмӕ хатдзӕгтӕ саразы сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕн. Хореографион ансамбль «Ирон» уӕвынад кӕны бирӕ азты дӕргъы ӕмӕ аккагӕй нымад у республикӕйы сывӕллӕтты национ кӕфтыты ахуыр кӕныны стырдӕр фӕзуӕттӕй сӕ иуыл. Цалдӕр азы размӕ ансамбль лӕвӕрд ӕрцыд комкоммӕдӕр горӕты администрацимӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр активонӕй размӕ кӕны ирон кафты традицитӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ансамблӕн бирӕ хорзӕхтӕ ис, се ппӕты кой сын нӕ ракӕндзыстӕм, фӕлӕ зӕгъдзыстӕм, фыццаг гран-при кӕй райстой 2015 азы горӕт Сочийы фестиваль «Лазурная волна-йы». Уый фӕстӕ ма бирӕ фестивальтӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын, фӕлӕ фӕстаг гран-при райстой Мӕскуыйы фестиваль «Лидеры России» 2006 азы. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ форум ансамблыл сӕххӕст 15 азы ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотӕ. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг у Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хуыгаты Дианӕ. Уый йӕ тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ бирӕ азты дӕргъы кусы рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Се стыр ӕнтыстыл дзурӕг уыд ацы хыгъдон концерт дӕр. Четкъуты Регина, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон».